Manipurda Meira Paibi Houdokkhiba gi nifuhumdoi suba mapok numit na lakpada lamdam ase leiriba Meira Paibi lup khudingmakna Hayeng Numidang wairang pung 3 gi nipan Phaoba LEIKAI-LEIKAI da Meira katuna lamdam asi ing tapa lamdam ama oinaba taibang mapuki mafamda thaunibagi thauram pangthokpiyu haina All Manipur Women's Social Reformation and Development Samaj NUPI Samaj ki advisor KS Induna miyamda apil TOURAKLI ngasi Manipur Press Club ta pangthokkiba Paumi Singa Unabagi Thauram Amada, Wafam Masi Fongdok Laduna Induna Hai, Manipurda Meira Paibi Houdokkhiba Maru Oiba Pandamdi, Meira Ikaba Nisa Manipurdagi Maru Fangna Mutatnaba Hotnaba Amadi, Armed Forces Special Powers Act Afaspa 1958 ki Marumda, Indian Army Singna Manipurgi Miyam da Pi Riba Chaiteng Amadi, Nupi Angang da TOURAKLI ba Kahenba Lichet ki Mayokta, Lamdam Asiki Mama Oibi Singna, Kutta Meira Paiduna, Lamdam Asibu Ngak Sena Bathoklakibani Haiki, Kumja Lising Ka Chamapan Marfugi December Kunmapanda Houdokkhiba Meira Paibi lup asigi nifuhumdoi suba mapok kumon ki thauram asi Hayeng ima khuntok hanbi sanglen thangmai banda pangthok lagani thauram asida lamdam asida leiriba Meira Paibi lup amadi miyam na saruk yabiu haina su phongdokhi Nisha sing ati Manipurdagi maru hamna muthatna ba khotna ri tanja duta hariba koi Armed Forces Special Power Act ki 1958 sigi India ki army singna Yamna Paza Singda Open Neighbor, the Mitami Pul Hana Sunaba Mayama, the Pika is at Mamba Tayama Torapadagi, Hariba, Nishaban Lini, Imasing Tina, Meira Paibi Lola Loraga, I 1980 December ki Tankumapan, Sida Houdokkhiba, Hariba, Taura Masibu, Apu Pana, Pantuna by Imak, Gongam, the Sanglen, the Hayeng 29 December, Sida Pankuk, Segadavi, Hariba, Taura Masida. Manipur da lebiri ba itai su imati loina Meira Paibi puna mangna saruk yabina da su apagi nupi samaji saruk sagi aikai dagi haijedi macha singi kannana bai da makka Meira Paibi ba hin ding khang dana hi kya khami ba adugi numitu machi December gi tang kunga mapan da thoi chahi ni phu go hundoi shurai asaida lamda masida Laiba ima ibin Meira Paibi waiba tauba mayam sindo huju ima ibin waiba kaptana leliba tauba puna makse tegong thangda base taibang shema mapuda aikoi mu kanbina ba aikoi bu nungsibina ba ingna jinna lainana bai da bakta lamda masigi Meira Paibi ima ibin puna makta aina pi samajagi pastel oya paujen da bani